Ia video-ba an·ching Meghalaya Battalion-ni question paper-ko solve ka·engtaina. UB. UB-ni ian second paper ong·a, question number 60. 59-kode ka·emina upload ka·ata, da·o 60-ko ka·angskana. The question ong·a, the average of four number is 20. If three numbers are 18, 19 and 15, what is the fourth number? Iano on·soha 28, 18, 19, 21. Inoni mingsade mingsa answer ong·telgen. Da·ode ian average-ni problem ong·a. Da·ode ia dakgipa problem sokbaon maidake ta·rake solve ka·na nangachim, anga ino shortcut tricks-ko mesokatgen. Uni ja·mano class 9, 10 exam-rango maidake ka·na nangachim, ukoba second method-koba anga skiatgen, ro·e ka·eba mesokatgen. Indake competitive exam-rangode step by step ka·nade somai dongja, unigimin ta·rake ka·na maidake ka·na nangachim ino skanggipa ka·e mesokatna. Da·ode average ine aganode maiko miksongachim ino anga on·tisa mesokatna. Suppose nang·ni bilsi 17-ni chanchibo, nang dadani bilsi 19-ni chanchibo, nang dadaming nang·ni average bilsiko am·bo inode, maike am·achim 17 plus 19 dake chandimatemina, na·song sakgni dongabamo, divide by 2 dakatgen, ukon average number ine agana ne. Da·ode nang dadani bilsi 19, nang·ni bilsi 17, iko plus ka·emina, na·song sakgnichi divide ka·atode, ua sakgnini bilsiko man·gipakon average bilsi ine aganaro. Da·ode iano on·sogimin question-ara ong·aha. Number ge·bri dongana. Number ge·bri dongana. Dakemina ua number ge·brini average-ara 20-na. Dakemin number-rangara ong·aha 18, 19, 15 aro brigipa number-kode ma·sija, ukode am·na gita nanggen. Fourth number-kode an·ching am·na gita nanggen iano. Da·ode indake ong·on maidake ka·na gita nanggenchim? Da·ode iano number-de on·soaha 18, 19, 15 aro indiba number ge·sakode on·sojaha. Number-de ge·bri donga aro average-de 20. Ino suppose number ge·sagipako x ine chanchibo. Da·ode ia number ge·briko chandimora bata ong·ana. Number ge·briko chandimemina brichi divide ka·atora 20 ong·ana. Indide ua brigipa number-ara baita ong·genna. Uko am·na gita gania. Da·ode competitive exam-ode na·song dake ka·ataibo direct. Da·ode ia average-ara ino 20 jokana. 20-ko multiply ka·atbo maichi baitasak dongachim, 4 bamo. Da·ode number-ara ge·bri. Da·ode inoniko minus ka·ataibo, ia on·sogimin number-ko chandimemina. Ino 18 donga, plus 19 donga, plus 15 donga. Ia 15. Ia average into total number minus ia on·sogimin number-ko plus ka·ataibo. Da·ode 20 chang bride bata, 80 bamo. 80 minus iako plus ka·atode 18, 19, 15, iko plus ka·ata ong·ode 52 ong·gen. Da·ode 80-oniko 52-niko galata ong·ode baita ong·gen, 28 ong·gen bamo. 28. Ia 28-ara number A, ian answer ong·gen. Da·ode iakode na·song indake ta·rake ka·na gita jakkalna gita man·gen competitive exam-o. Indiba class 9, 10 school-ni exam-rango ba matric-rango indake sea ong·ode, ide den·genmo, indake ka·na gita man·jawa. Da·ode matric-rango ba school exam-rango indake ka·na nangachim, iano mesokatskana. Da·ode solution on·atna. Da·ode ia number ge·gittamkode on·soaha. Aro average-koba on·soaha. Indiba brigipa number-ko an·ching ma·sija. Number-ara ge·bri donga. Iano ge·gittamkosan number-kode on·soaha. Brigipa number-ko ma·sija. Uko suppose x ine chanchibo. Da·ode let ine sebo. Let the fourth, brigipa number mo. Fourth number be x ine chanchibo. Ma·sigijagipa number ia fourth number ba brigipa number-ko x ine ra·enga. Da·ode according to question, AQ means the according to question ne. Da·ode 18 plus 19 plus 15 plus x. Mainigimin x-ko plus ka·enga? Ia brigipa number, uigijagipa number. Da·ode on·soaha 18, 19, 15 aro brigipa number ia x-kode on·sojanigimin ma·sigijagipa number-ko an·ching x dake ra·enga. Baitagi number donga ino, bri donga. Equals on·soaha average-ara maina ia 20 indake dakataibo. Da·ode iko plus ka·bo, 18 ming 19 ming 15-de baitachim, 52 bamo. Plus x equals iko direct cross multiply ka·ataibo. 20 chang bride 80. Da·ode implies, da·ode x-ko jakasichi see ra·rikbo equals 80-de 80 jakrachi, 52-ko jakrachi ong·ode minus ong·gnok. Da·ode implies x equals 80-oniko 52-ko galatode 28. Da·ode x equals 28 ong·aha. Da·ode x-ara maichim, ia fourth number bamo. Da·ode fourth number. Da·ode fourth number-ko am·na aganenga. Ia x, x-ara bata 28. 28-ara bata number A, ia answer ong·gen, indake. Iakode na·song school exam-rango ba matric exam-rango indake ka·na gita man·gen. Da·ode ia 60-kode matchotaha, da·ode 61-kode re·baenggipa video ka·atskana.